sise ɲininkali natɔ daminɛla mɛlɛkalu bolo. mɛlɛka min tɔ Munkir wa Nakir. albara sayabatɔ la kunu a ye natɔ ɲininkali damadɔ le kɛla a kun ten. sayabatɔ bara wuli kaburu kɔnɔ a ɲɛ tɛ mɔgɔ si la, a ɲɛ tɛ a lɔn mɔgɔ si la. mɛlɛka fila barana a fan fila bɛɛ la dɛnni fɛ. kaburu don bara ban kaburu sɛnɛ bɛɛ bara ekɔsɛ sise ɲininkali natɔ daminɛla sayafrema imari ye jondi la adri sayabatɔ ko k'a ma lɔn ɲininkali ni ka jaabi sɔnɔya a ɲɛ kaburu kɔnɔ ala m'o kɛra. i la diina ye diina suɲuman di. sayabatɔ ko a ma la diina lɔn. i la nabi ɲuman jondi. sayabatɔ ma la nabi ɲuman fana lɔn. mɛlɛkalu ibrahima ɲininkali sabama a masa si gebila mɛlɛkali k'a ma ko i ma woyi lɔn i don ma a ye ɲɛɲini. a silamalu fada mɔma kaburu kɔnɔ a tɔbɔtɔ kunna bonya ma. ni kasida nin lon i tɛ yɛlɛ o kɔ, ni don yɛlɛda nin lon i tɛ kasi o kɔ. ka gebi sɔnɔya ɲɛ ala ma o kɛra. a ye ɲa bɛ ni jankata ma jankata mɛn lani sayabatɔ kan kaburu kɔnɔ mɛ ma se ka ɲininkali ni gebi. i sitɔ ɲininkali ni gebi la di a sɔrɔ i sɔnda Allahu subhanahu wa ta'ala tama. kama sɔrɔ ale ala le ko an ɲɛ a ko wattaku yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. ko ay silando ɲɛ aw tɛ kɔsɛlalu mɛn kana ay marima anin ka ni kelen kelenna bɛ kɔnte bɔ i ka mɛn kɛ i tamina mai dɔ wolon tɔgɔli ten dɔ i ka buru kɔnɔ yan bi don natɔ i makarana yan i ɲadisi makarana yan i kɛdisi makarana yan bi ɲɔndo i la baara ɲuman i ka baara mɛn kɛ i ka sun mɛn kɛ i ka sali mɛn kɛ wuli nala i bɔla bolo dɔ yan bi ɲɔndo. ni mina da yan silamalu i tɛ bila o kɔ, ni don bila da yan i tɛ mina o kɔ. subhana Allah subhanahu wa ta'ala a kan ko a tɛ mɔgɔ si tɔɲala nin lon a ye sayabatɔ labɛn a kɛ ka taa min dɔ jonise nana makarana yan bi yala nafolo min tɛrɛ i bolo nafolo disi makarana yan bi ɲɔndo i ba kuro ye mɔgɔ yi kasile lalu i kɔnɔ. jɔn yi ka mɛn na k'a fɔ ko an na sayabatɔ kasila a yi lɔn an ɲɔgɔn makada jɔn natɔ i makarana yan bi ɲɔndo yala i ka baara mɛn k'a ɲada ba a ma